бӀаьрго еш хила йолуш йолу ямартло. Ямарт бӀаьрг бевзаш ву ша, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Дегнаш чохь хьулйина хила йолуш йолу гӀо ойланаш йовзуш ву ша. Ибн Ӏаббас, Дела реза хуьлда цунна, и воцчу ву а, цара эцу аятана тафсир деш, цуьнан маьӀна доккхуш дина къамелаш. Мила ву боху цара иза? ХӀара кертахонаш кертахь хаза зуда ю. И зуда дӀаса а лелаш ю, فإذا غفلوا لحظها, эцу чохь болуш болу божарий а, царна ша га ма ца гиннехь, эцу зудчуьнга хьожу иза, бӀаьргаш къарзбо цо. Юха шен меттиг ма баьллинехь, юха ша гучувер ву аьлла ма хеттинехь, юха дӀахьожу иза. АллахӀ Дала вуьйцуш верг и ву боху кху меттехь. Дуй вай бӀаьргаш Ӏалашдеш аьлча, дан ма дац. Мел кӀезиг хир бу вайн юкъахь бӀаьрг Ӏалашбеш. Бакъдолуш АллахӀ Далла хиира-кх, цуьнан даг чохь долуш долу хаа хиира, цундела АллахӀ Дала эцу аятанга хьадалийна, цуьнан даг чохь дерг хаьаш ву ша, цуьнан ямарт бӀаьрг бевзаш ву ша аьлла. ووصف هذا العين بأنها خائنة, АллахӀ Дала куц далош, и бӀаьрг ямарт бӀаьрг бу аьлла.